on maapealseid rotte, aga siin ja loomulikult ka superrotte, kes siin lendavad. Ja vaadake, see on mitte luikede järv, vaid rottide jõgi. Mere rotid, aitäh teile! Suured tänud! Tallinna teeninduskool on samuti siin ja nende tiimi nimeks on Tekorotid! Ja mitte see Teko, aga Teko! Tekorotid ja Tallinna teeninduskoolist suurepärane! Ilusad põlled on samuti ette seatud, isegi kui peaks nüüd jooksul olla väga pikk olema ja tõesti hakka pidastama, siis on kohe põll olemas, ei aja midagi peale riietele. Suure tänud Tallinna teeninduskoolile! Ühtlesin siin ka Tallinna Ülikool ja loomulikult võistkonnaks on Tallinna TLÜ Hiired!